Hello friends, welcome to Dimapur Today Live Talk Show once again, and thank you so much for your positive comments, your positive response, your positive feedbacks. Thank you so much. Okay friends, today we have a very special guest with us, and he's no other than Dr. Pankaj Gupta. Hi. Thank you so much for this opportunity. Thank you. Yeah, Dr. Pankaj Gupta, he was a viral sensation in Nagaland once upon a time because of some YouTube videos. But today, Dimapur Today, we are reaching with him to know who is Dr. Pankaj Gupta as a human being, as a person. Thank you so much, sir. Thank you, thank you so much. How are you doing, sir? I'm doing good. I'm doing good. It's been 9 months, I think. Yeah, it's been 9 months. I'm away from my house, actually. You are 9 months away from social media, 9 months away from. No, not social media, actually. 9 months away from my home because I almost like January, February, like I moved out from my house. January to last te ulaisile moi. Aro enika jai kene Indonesia te jai kene tate phasi jaisile, because COVID ahi jaise etu. Acha. Aro moikhan sob bi jane ase ki hoise, kenika hoise tate para. Aro Prime Minister Narendra Modi para etu Vande Bharat koi kene chalaise, NRI khan ke loi kene ahibole. To enika kuri kene moikhan ke India te, Delhi te loi kene ahise. And after that, you know everything. Okay, okay. That, but yeah, 9 months last stretch hoi jaise, ghor te na ja to. Ghor puncha nai tabi. Ghor puncha nai tabi. Do you miss your wife? Yeah, for sure. Like, I love my wife and what to say? I love my children. Tahan ke bishi miss kure. Normal life to? Normal kineka hobo, ekta manu 9 months pra ghor pra bahar ase. No, I mean, like, do you miss your normal life? Yeah, for sure. Normal life to bishi miss kure because normal life is, it's a bishi beautiful life thakise. Can we know, please? Yeah, morning te uthibo, cha khabo eki logote, family logote, because moikhan morning pra rati tok cha hobi, breakfast hobi, lunch hobi, evening cha hobi, aro rati la dinner hobi, moikhan family logote khai sob bi. To eki logote ekta table te bohi kene every day khai, aro showroom te hobi, moikhan showroom te ja, nohole bi factory te ja, nohole bi designing karne ja, college khan te ja, to moi la wife logote thake hodai. Tai, like, we do work together. So how is your wife? How is she doing? I believe kotha tu hui thaki hola. That question is actually, yes, tai thik ase, thik kuri ase, tai moi ke bishi motivate kuri kene rakhe, hole bi tai operation ekta hobole ase, ENT la operation ekta hobole ase, and tai bishi age te kuribo lagisile operation tu, hole bi moi na ja karne tai wait kuri ase ki moi ketia jabo, etu time te tai operation kuribo, because tai bisara tu taila mota taila osor te thakibo lage jetia operation hobo. Very true, very true. So like, and bacha khan tu kinika ase? What to say, like, tahan sob thike ase. Jinika sob thaki ase, enika thaki ase, that's it. It's been like, do you regret making that video, raising that voice? Yes, I do. I do. I do regret for sure. Like, if I say personally, yes, I do regret because etu te kiba kuribole kiba nai. Because etu video pra moi la personal life bishi affect hoise, moi la family bishi problem paise. Like, ultimately, end of the day, like, moi la family khane problem paise etu te. Moi ghor te jabo na pari kene boha ase, tahan bi, tahan miss kore taila baba ke, they miss their father. Tai moi la maiki moi ke miss kore, moi la ama khan tahan moi ke miss kore. So I should say yes, I do regret for sure. And there is nothing bad to accept something. Because for me, for everyone, apni khan kun bi hobi, taila family tahan karne sob pra important thake. To moi miss kore, yes. And So, itya tu hoile kenika? How is the case going on? Case itya High Court te ase itya. I'm just waiting for the lawyers actually, because I, itya bi moi la permission moi khali paise koile ekbar moi ghor jai kine ahibole mon ase moi, because ghor te definitely sabole mon, because COVID tu India te tu itya normalize hua start hoi jaise, hoile bi Nepal te hua nai. Nepal te bishi manu muri ase aro lockdown khan bi increase kuri ase tahan. So moi la wife bi handle kuribo napara hoi jai. Aro from last 9 months tai handle kura tu, like, I should say, like, moi bishi luck bhal ase, moi enika maiki pa tu kun handle kuribo, kuri kene rakhibo para la. Hoile bi ekta limit thake sob laga bi na. Tai bi limit tu bishi cross hoi jaise, tai la bi, tai bi napara kine ase etia. To moi etu karne family ke jai kine log kuribole mon ase, sure ase etu. Anyway, first of all, I want to congratulate you. Yeah, thank you. For? For the fashion runway. I just come to learn that apni ekta Guinness World Record holder ase. Okay, yes, yes. To enika highest summit te ekta fashion show runway kura ase. I wanted to congratulate you personally. Thank you, thank you so much. Okay. Thank you so much. I had heard that and I had studied that also, and I read it. So, can we know something about your fashion runway? And it was before all these scandals. Yes, for sure. It was. So, it was. Actually, you know, moi la maiki logote, me and my wife, moi la wife logote moikhan kotha kuri thaka to, that kiba moikhan environment karne kiba kuribo lage, carbon footprint karne kiba kuribo lage, like world ke janabo lage moikhan kinika moikhan environment to clean kuribo pare, because it was last year November, I suppose, moikhan etu kotha kura to. To tate pra kotha ulaise ki kuribo pare. So moi pra ekta weird idea, I should say weird idea. Weird idea thakise to ki moikhan chalo Mount Everest la opor te jai kene fashion show kuribo. Aru etu bi January te, jitia minus 35, minus 40 thake temperature tu. Aru everything bon thake etu time te, manu najai tate. And that too, moikhan theng pora jabole ase iman upor tak, 5643 meters la upor te jabole ase. Etu bi professional climbers thaka nai. Ki kobo, the best model of the world thakise. Model khan tu five star te thakibo, ramp te cholibo, enika la thakise. Takhan ke mountaineer banai kene tate loi jai kene chala tu moikhan olop tough thakise. To I got the support from my wife, and when your soulmate is with you, to ki ki project hoile bi easy hoi jai. Impossible koa bi I am possible koa nisna hoi jai. So she has backed me a lot, and that's how we made that. And we never thought like we will make it a Guinness World Record, but yes, everything went well, everything went according to the plan. God was with us, Lord Jesus was with us, so like, you know, we could make that record. And yes, on 26th January, Republic Day of India, we hosted Indian flag and several other countries' flag, and we achieved that on Republic Day of India. Okay. And the title was the highest altitude fashion show on the land. And we saved somewhere around 8,000 liters of water. 8,000 liter moikhan pani tu bachaise tate. Okay. So that was one of your achievement. Yes. And I can feel that he is missing his wife a lot. Yeah, if you're watching this video, do pray for him. Yeah. We are praying for him, and he's with us. He's safe. He's safe and sound. Yes. I believe you will meet her very soon. Yes. Okay. And I had also come to learn that there were some participants from Nagaland in your fashion runway. Yes, Mount Everest. Yes, yes. There were some participants. Yes, there were some participant. There was a very young boy. He had done extremely well. And I think, like, you know, being a 12 year or that young boy, he have climbed the Everest, and he went to the place where we have organized the fashion show. And yes, it was amazing. So, like, in coming days, are you planning to organize more such kind of events? Yes, actually, this is not, itu one time la show nohoi itu na. Itu actually season wise jabole ase. Season 1 hoi jaise, khotom hoi jaise. Aro moi etia Nagaland te ase, itu karne moi la MTV laga itu reality show tu ahibo para nai. We have also made a MTV reality show. Okay. Jote moikhan itu models khan kiman dukh pra punchise tate, kenika kenika hoise rasta te, itu khan sob la ekta reality show banai kena ase. Jote moi mentor kori ase tate, host ase, moi mentor bi ase tate. To itu moi return jai kene complete kuribole ase. Aro season 2 is coming. Season 2 moikhan jaldi announce kuribole ase. Season 2 te moikhan la plan ase itu pra bishi upor height jabole. Okay. Aro this time moikhan pasta Guinness World Record eki logote banabo karne planning ase. Last time moikhan ekta pra try kurise. Aro in 2021 eki logote pasta Guinness World Record moikhan tate banabo upor te jai kene. And after this case, Naki? After this, yes. After I get the permission, moi permission pa piche te, mane itu khan sob project khan rukhi ase. Mane itu sob rukhi ase hoile bi ki pra rukhai ase apni ke? It's physical presence nai moi la, because moi ki pra rukhai ase apni ke Phuntsho bole? Itu video karne ase to. Yes, yes. Itu video karne ase to. Hoi. Na. Itu karne moi koise na, moi professionally, moi la personal te moi bishi hamper hoise itu khan la. Aro, yeah. Yeah, please. Okay. So, like, moi hunise apni, you are getting offers from countries. I mean, various Yes, offers are coming up with you, but you are not being able to. Yes, because moi Dubai te thakibole thakisile, November te moi ki Dubai te matise. 5 days laga ekta sustainable show ase. Tate moi mohan la brand Kasa tate takhan invite korise takhan. Aro sustainable fashion world ke kineka dibo pare itu karne Kasa is only the brand who got selected. To November te moi thakibole thakise hole bi, I don't know moi itu make out koribo paribo na naparibo, because itu opportunity pa tu world te kun bi brand ke pa nai, bas mohan la brand ke he paise, because mohan sustainable fashion ke promote korisile. Okay. To itu karne itu platform tu pabole karne, like, manu 20 years, 30 years struggle kore. Aru itu mohan la hard work thakise, Isor la morom thakise mohan la upor te, jitu mohan itu offer paise. But I don't know how we will make it. But kiba ekta tu mohan koribo lagibo, because once in a lifetime, itu moi la brand karne nohoi, moi la country karne bi ase ki tate pura manu ekta represent kora ase itu sustainable fashion te. Aru followed by South America, North America, Canada, Australia, Europe, different places te tahan etia mati ase, because Mount Everest Fashion Show laga result tu bishi bhal aisile. Aru bishi bhal response pa karne tahan etia focus tu Kasa la upor te kori dise ki sustainable brand, sustainable clothes te Kasa is number one. Kasa, your brand. Yeah, me and my wife, we both run. In coming days, future te Nagaland te bi anibo na nanibo? Anibo. That's an interesting question actually. Will you? Yes, for sure. Like, you know, franchisee model te jaise koile, like, kun Kasa la franchisee lobole ase? So, I'm sorry, moi itu moi la brand promote kora nohoi apni la channel pra. But yes, I love to, because, see, Nagaland is always been my house. Moi la ghor thakise hodai Nagaland na. I feel always like I'm connected to my land. So definitely, moi kiba bhal korise koile, moi la kiba design bhal olaise koile, nohole bi mohan la kiba thakise koile, I will always want to connect with my motherland. Aru Nagaland te khulise koile, like, you know, yes, because Naga people are fashionable. Nagas, moi mohan chutu pra bi dikhise, Naga manu khan to bishi fashionable ase. Hong Kong market ko bi, like, I still remember those days. Jasoki market te thakise. To mohan bi, like, ki dress chutu te lagaisile, etu khan bahar la manu khan bi dikhi kene, other part of India, tahan bi dikhi kene koi, Nagas khan to alag ase. To tahan la fashion to ekta, fashion sense ekta alag ase. Tahan jodi designer hobo parise koile, I'm sure Naga fashion designers will be somewhere else. Their sense of fashion is completely different. According to your fashion analysis. Yes, I think so, yes, because kun manu fashion kore, they know how to do it fashion. Without a fashion designer also, they can dress well. That's what I want to say. Okay. So, thik ase, all the best. Yeah, thank you. Yeah. So, in this, I think 9 months, right? 9 months. So, yeah, like, can I know, like, how did your family support you? Yeah, without their support, tahan la family la support thaka nai koile kun manu bi eku kuribo naparibo. Be it Indonesia, be it Nagaland, at the time when I was in jail, I got lot many support because, you know, the maximum support moi la wife la side pra thakise. Aru moi la chutu bhai nisna thakise, Mayank Tripathi in Mumbai, my show director. He supported me a lot. So, tahan la support thaka tu, moi la my wife etia ahibole para nai because of lockdowns and everything. But one thing bhal ki thakise, tai family ke pura sambhali kene rakhisile tate. To itu pra bishi dangor support moi nalage because moi ki ki hoile bi family ke piche te backup kuri kene rakha, tahan ke sambhali kene rakha, brand ke age loi kene ja, designing tu continue rakha, naam tu Kasa la naam tu niche hobole dia nai. Because in this pandemic, manu tu khabole pa nai, tu kapra tu ki lagabo, fashion tu ki kuribo? Fashion ketia kore manu? Jetia ghor pra bahar ulai. Ghor pra bahar ula nai koile kila fashion kuribo? To itu time te bi KASA la naam jinda kuri kene rakhi kene age te loi jai kene thaka to itu he moi la karne bishi dangor support thakise, itu moi la wife pra kurise. Aru there are a lot many people who have supported me, like, but family support was very important. Bishi time thakise moi kandibo mon jai, hasibo mon jai, tai kotha kobole mon jai, but tai hodai moi ke counsel kuri kene rakhise. Okay. We are proud of you. Yeah, for sure. Thank you. Okay. So, like, apni la real struggle time te na, sathi khan kunba uthi dia la naam ekta duita hunibo paribo? Sabi, naam tu ki kobo hole bi ekjon tahan duijon. Real struggle means during this case? During this case. Hoi, Mayank Tripathi thakise, Nagaland pra bishi sathi thakise. Ekta duita Nagaland side pra. Itu naam naloi bhal hobo because, you know, because kunba la naam loise moi, aru kunba la naam lobo para nai koile, itu beya kotha ase. Moi sobke, sob la bi naam lobo mon jai. Bishi manu ase, kenika kenika bi moi ke support korise. Poisa nathaka time te tahan poisa pra bi help korise. So there are so many people, hundreds and thousands. Acha, ekta time te apni enika video dali na thakisile, mane moi duile moi la saman bi sob na, ki koi, I forgot that. Seize kuri dise. Nai, moi la saman tu sob pai jaise moi. Nai, ekta time te hua. Aru ita tu upai nathaka hoise. Enika time te ekdom pocket te 1 taka nathaka time te, kun thakise ekta manu enika apni ke ena moi dia tu? Itu la naam koi dibo paribo? Mayank Tripathi thakise. Mumbai pra. Nagaland pra? Nagaland pra tu moi kun bi thaka nai enika. Mayank Tripathi. Mayank Tripathi thakise, and I really appreciate. Itu time te khana khabole bi moi digdar paise. Itia bi, like, you know, because moi itia bi financial problem te ase, because sabi, moi la ghor tu Kathmandu te ase. Tate moi la sob, every business, every sob bi tate choli ase. To ete bohi kene moi kinika ki kam kuribo moi najane. Ketiaba moi ete kam kuri ase, ketiaba sathi khan lote birai ase. Stress hoi jai bishi. Because family ke bi poisa pathabo napari kene ase. Because kam nai. Kam nai koile poisa nahibo. Poisa nahibo koile to family ke keneka pathabo? Nijor la survival karne bi digdar hoi jai. Kapra bi kinibo napare because apni khan moi la video noile bi Facebook post saise koile bi sabi moi la, moi repeat kuri thaki kapra khan. Because itu kapra bi nai lagabole kinibole. So, mane struggle tu face kuri ase apni? Yes, struggle tu ase for sure. Struggle la tu, life is a struggle. Nai, okay. Itu moi itu friends la kotha koa time te na. Sabi, we learn from the mistake of people around us. Yes. At the same time, we learn, at the same time, we must also make someone learn. Yeah. Manu ke bi hikai dia bhal. Aru ami khan bi kiba learn kura bhal. To apni itu, acha, itu friends for benefit. Itu ki olop apni la hisab pra olop elaborate. Friends for benefit. Benefit. Friends for benefit koi na? Friends for benefit. I mean, friends for benefit na, Nai, sabi, moi bujisi apni la kotha. Sabi, bishi manu thake, mohan koi, juhi te petrol hali dia tu. Eneka khan bishi thake. Moi bi itu khan lote hi face kuri kene aise, sob aise, everything aise. But end of the day, you know, end of the day ki thake, apni nijor la mistake bi realize kore, because piche te jane nai, itu tu itu karne hoisile, itu tu itu karne hoisile. There are lot many reasons, there are lot many things. Itu hisab te jaise koile to ekta mohan basic life, hodai basic. Jenika mohan ABCD etia purise koile to kobo ABCD bi najane niki, etia ki karne puribole. But to start a sentence, to make a letter or make a sentence or paragraph, that ABCD is very much required. Without ABCD, we cannot make a sentence. Ekta sentence banabo naparibo, eku likhibo naparibo mohan. So in that thing, like, I'll stick to the basics. Itu kowa tu, a friend in need is a friend indeed. To kun need te ahise, tai apni ke 10 taka bi dise, nohole bi ekta bhal kotha koi dise, tahan he real friend ase. To enika friend moi bishi, bishi friend ase, jail bitor te bi moi bishi manu khan ase. Like, moi la eight mate koi kene thakise, Abhishek Bhargav koi kene thakise, bishi manu khan jail bitor te bi thakise. Aro tahan pra bi bishi moi ke support korise. Nai, moi koa to hoile etu sabi na, ami khan bhal time te to sathi bhai khan to 100 bi ahi jai. Hoi, hoi, hoi. Na, kamai damai thik. Etu moi pra bishi bhal janibo naparibo. Etu, that is what I want to know from you, na? Bhal thaka time te to sathi bhai khan, sob manu najana manu bi ahi na moi tai ke chine. Hoi, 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 hoi. Hoile bi ekta eneka situation te ahi ja piche te. publicly kam ya ki bi hobi, personally hobi, apni eneka dukh time te punchi ja time te, apni la sathi khan aise apni karne? Aha nai. To honestly, apni through this our channel, can you please give one message to them? Nai, nai, eku tahan ke sabi, that will be again, you know, Jui dala nishina. Hoi, because na ki hoi na, sabi, it's not jui actually. But you know, enika situation life te bishi dorkar thake manu laga. Sabi, I'm in 40s now. To enika situation moi la life la itu moi la more than half of the life I think moi spend kuri loise aru kiman din thakibo najane na. No one knows. Yeah. But itu moikhan life te itu jana tu bishi important ase ki kun manu apni logote ase, kun nai. So that, you know, you can plan things accordingly. Because bishi manu Kathmandu te moi la ghor te bi aise, Dimapur aha time te bi, Delhi thaka time te bi, bishi manu khan thake, hoi, moikhan ase. Moi, sometimes we see there are lot many people, but jitia problem thake, manu khan nathaka hoi jai. The way I have started, moi ketia etu pandemic la situation thakise, etu time te moi jenika moi try kurise, jiman moi la pocket te thakise, etu pra help kuribole alag alag jaga te Naga khan, stranded manu khan thaka tu jiman moi parisile iman kurise. But I will not blame anyone that no one came in my support. No. See, moi ki pabole thakise, saja ki pabole thakise, ki hobole thakise, etu moi karne he hoise etu. Takhan responsible nohoi etu te. Moi video enika ekta banaise, etu karne moi saja paise etu la. Etu te moi keneka expect kuribo takhan ahi kene moi ke help kuribole? Takhan bana nohoi to etu. Okay, very positive. Thank you so much. Yes. Thank you. Yeah, aru? To, sabi, everything ki hoi, etu law la according te hoi. Aru moi happy ase ki hoise etu, sob law la hisab te hoi ase. Aru main thing tu ki ase, sabi, positivity moikhan loi kene cholibo lagibo. Etu hoi jaise koi kene moi etia life te eku nai koi kene bohibo naparibo. Etia age jabo lage, next projects khan ase, bishi projects khan ase. India laga naam, Nagaland la naam aro uthai dibo lage. A boy from Nagaland has done this, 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 this. Okay, okay. Because again, let me tell you that I have learned designing from Nagaland itself, because itu mati khan la pra gari banai, itu khan banai, shape and size kineka thake. Itu hisab te moi la janam jaga pra hi moi design hiki kene jaise. So whenever anything good I will do in my life, moi la credit hodai Nagaland karne thakibo itu. Because ultimately, moi la ghor ase, itu kun bi moi ke kobo naparibo toi Nagaland la nohoi. Plain manu hobo pare na, but I am born here. That itu kun bi deny koribo naparibo. Yes, friends, thank you so much. Yes. Yeah, once again, ekta, like, every ki koile, every priest has a past. Yeah. Na? Yeah. And every, ki koi, evil man, they also have a future. Yeah. Na, kenika thakise quote to itu? Enika thakise, see, evil, So, like, yeah. Moi itu kile koi ase koile to, I don't want to dig out. Yeah, yeah. Please, please, yes. Na, aji apni la past la biya kotha koi na, moi bi moi la future face kuri ase. Hoi. Na, I cannot judge you with your past. Yes, yes, yes. Na, neither I can judge you with your present. But can we know something about your past? Oh my God, lot many things. Just your born and brought up place. Yeah, born and brought up place, you know, schooling was, as I said, moi la earlier video te bi koise moi. Alag alag school te purise moi. I was not bishi bhal thaka nai studies te moi, chutu time te. To Christian English School te purise, itu piche te King English School te bi purise, King David te purise, itu piche te Sevak te moi purise. Aro bodmas thakise, itu karne admission paise Kurukshetra te university te. Aro baba khan pra tu itu ulai dise moi la ki nupuribi tate, because bodmas thakise bishi. To enika hoi kene kam te lagi jaise. Kam te laga piche te realize kurise nai, education tu kiman important ase life te. Moi sob ke bi itu kobole mon thaka tu, education aro literacy te difference thake. Education moikhan society pra pai hole bi literacy tu moikhan universities, colleges khan te jai kene pai ase. To literacy bi bishi important thakise moikhan la life te, because certificate ajikali ki hoi na, moikhan kun ase, moikhan mukh pra koise koile manu namane. Ekta moikhan ke judge kora laga tu moikhan la ekta certificate thake. Yes, you are Doctor Pankaj Gupta. Kinika ase, doctorate la itu certificate ase, masters la itu certificate ase. To itu karne moi bhabise, jitia moi, because moi la graduation aro class 12 PU bitor te difference ase, gap ase. To moi nije pra bhabise nai, moi tu puribo lage age aro. Because moi la life khali itu 12 puri kene, business kuri kene, poisa kamai kene khotom kuribole nohoi. Bacha khan bi dangor hua time te kobo lage, moi la baba to graduate thakise, nohole bi masters thakise. Enika kiba thaka to. To nijor la kam bi kuribo, porha bi poribo, to enika kuri kene graduation korise, masters korise. Aro social work, Delhi te thaka time te, moi India te thaka time te, after coming from USA, tate pra 2011 la piche la kotha ase etu. CSR fund pra bishi beggars khan ke uthai kene relocate korise. Case study hoise, etu piche te takhan etu la upor te moi ke doctorate, honorary doctorate dise takhan pra. Honorary doctorate. Honorary doctorate. So it's not a PhD doctorate or nohole bi moi etu anatomical patient sabo enika la doctorate nohoi etu khan. So enika la paise. To moi etu apni la channel la side pra moi kobole mon thaka to kun kun hoile bi etia kotha kotha tai 40 years hoi jaise, nohole 45 years la hoi jaise. Tai porha nai life te. Tai hole bi tai regret ekta ase ki moi poribo mon jai. Etu sob manu bi pursue kuribo lage life te. Because literacy aro etu pora khan la tu bishi important ase life te. Etu khan kuribole bishi kharcha na jai. Moi kobo enika, like, moi kobo jodi Italy la koise koile, etia Europe la koise koile, Erasmus Mundus koi kene ekta, Erasmus, ERASMUS MUNDUS, etu ekta scholarship ase. Etu apni khan apply kuri kene jun manu poribole mon ase, takhan etu scholarship pai kene bi tate jabo pare etu. To enika bishi opportunities ase. After 50 bi manu puri ase. Moi Europe te thaka time te, Italy te thaka time te moi dikhise manu 50 hoi jaise, hole bi tai etia puri ase. 50 hua piche te bi tai admission kuri kene puri ase. So etu ekta zest thake bitor te. Pura la, like, nai, moi bi hobo kiba. To etu sob manu bi kuribo lage, moi laga hisab te to. Bosti te thakibi, town te thakibi, city te thakibi, kote thakibi etu. Etu ekta pura la tu ketia bi, hoi, kiba ekta situation karne discontinue hoi jabo pare agila life te tu. Hole bi piche te bi pursue kuribo pare etu. Aru etu life te ki moikhan kore etu hodai kam te ahe. Ki ki bi korise na moikhan, etu ketia bi waste na jai ketia bi. Life tu ketia na ketia kam tu ahibo, ahibo etu. Mane, Doctor Pankaj Gupta tu hoile not only positive nature attitude thaka manu nohoi, tai tu hoile never giving attitude bi ase, never giving up, right? Na, so, mane, which giving up tu iman jaldi nai. Etu Bible te bi likhi kena ase, sabi, moi kobo na, moi during whole of the process, Nagaland Police pra, Nagaland Police Fraternity pra moi ki Bible ekta disile moi ke. And I really thank them. Moi ki etu time te Bible dia karne. Aro etu moi la time thakise, juntu time te moi kiman shikibo parise Bible pra. Old Testament, New Testament. New Testament pra moi every day moi kha la age te, kha piche te, ghuma age te, moikhan pratna kore, moi Psalm pore moi tate. It's not moi Hindu ase, na Christian ase, but Bible has taught me so many things. Thank you. Aro moikhan other story bi, King Solomon la story pra bi moikhan hikibo pare. Kile koile give up kora nai koile to ek din na ek din to apni la din ahibo. Ahibo, ahibo. Very true, very true. Etu tu hoile ekta bishi motivational kotha ase. Okay. Apni iman din ta family pra dur te ase na. So depression, depressed bi thakibo. Yes. Stress bi thakibo. Ki kori etu time te apni? Aya, see, Hosa kobi de. Yeah, hosa kobo moi, hosa kobo. Sabi, I'm just another normal man, actually. I'm not, you know, because moi olop embarrassed feel kurilo na, camera la osor te aha time te, nohole bi manu ahi kene selfie lua time te moi embarrassed feeling hoi jai moi na. Ki hoi sabi, moi bishi normal manu ase, aro Dimapur la ase. Dimapur la manu khan kenika ase, moi bi enikai ase. Ketiaba moi bi jai, moi bi sathi khan lote hang out kuribole mon jai, because yes, family sabi, there bishi manu thakise, moi ke club te dikhise takhan, aro sathi khan lote club te takhan loi jai moi ke. To etu time te dikha time te takhan koise moi ke ki Doctor Pankaj Gupta club te jai ase. Yes, I am a normal man. Jinika manu jai, moi bi jai ase, because sabi, family pra away thakia time te depression kinika thake. Sometimes moi bi feeling ahe moi na, aya, suicide kori lobo niki, enika lage. Aro next moment te immediately moi bhabe nai, this is not you. Etu time te sathi khan loi jai disco te ketiaba, nohole bi pub khan te, bar khan te ketiaba loi jai moi ke. To Ajikali? Not ajikali, long back, yeah. So Ajikali tu kinika? Ajikali tu, like, I'm busy in my project because moi etu Dubai la te focus kuri ase. Acha. Moi jabo para nai koile bi kiba na kiba tu ekta kuribo lagibo etu, because etu opportunity miss nokuribo. Hole bi moi la favorite restaurant khan ase Dimapur te kunba. Tahan bishi bhal pra treat kore moi jaise koile. Nam koi dibo. Promotion. Promotion. Shout out. Promotion. Please, please. Okay, okay. Godfather koi kine ase tate. Godfather. Duncan te. To tate moi bishi bhal pra bohe tate, aram pra relax kore. Aro because family mon te ahe hodai sabi. Moi family man ase. Moi morning to evening, evening to morning again, like family logote thake manu ase moi. Tate pra moi Next tu kuntu ase? Family nathaka time te to ki thake ki, etia kinika depression pra kinika ulabo. To etu la bishi bhal ekta ki ase, tate karaoke system ase. Karaoke system. Karaoke system ase. Moi, apni jane moi T-Series la advisor bi ase. Yes, very true. To last time bi moi apni pra he interview loisile. Yes, true. So tate pra moi tate gana kuribo, karaoke lagai kine olop deri gana kuribo, 10ta 15ta gana kuribo. To etu hisab te moi la stress tu harai jai. Aru music is the best therapy koi. Yeah, very true. Music thaka tu manu cancer pra bi, iman beya beya bemar pra bi manu ulai jai. So I try to be myself tate olop deri karne, because moi la bishi sathi nohoi, bishi manu lote nebirai moi. To aru ketiaba ki hoi na, kinika hoi, kinika manu khan thake ki ghor te aise hodai, apni bi manu kunba thakibo, apni la ghor te ahibo hodai nijor la dukh la kotha kobo. To apni bi irritate hui jai, "Are, itu manu aise, aro ahi kene dukh la kothai hodai koi thake." To moi bi feel enika kore, moi la sathi khan lote moi la dukh la kotha khali koi thakise koile, tahan moi ki avoid kora start kori dibo. Okay, very true. To itu moi bitor te, moi la mon bitor te ekta graveyard ase, itu khuli kene moi itu dukh tu hali diye. Aro para tak tu moi sukh la kotha he koi, aro itu gana kori kene moi la stress khan tu khatam kore. Hoi, bhal side te kiba kore. Hoi, moi enika bi nai, moi la friend khan la osor te kanda nai. I cried so many times. I cursed myself so many times. But why you did this? Strong people, they cry. Enia koi, hoi na nohoi? Yes, no, strong people, they cry in the bathroom. In the bathroom. Okay, okay. So like, okay. Bishi kotha kobo na dibo apni ke. Apni, I don't want to give you again stress. Okay. No problem. Moi, I have one more thing to ask. I have two, three things to ask. Yeah, please. To know from you. Yes. Okay. Number one, aru ekta kotha tu hoile, apni bi ekta Nagaland la youth thaki kena, Nagaland te jonom hoi kena, dangor hoi kena, Hoi. Na, brought up hoi kena ja manu ase. Hoi. Na, Nagaland na ase. To I'm proud to say that I'm from Nagaland, actually. So like, what is your vision for Naga youths or Nagaland youths? In short and sweet. That is called as KISS, KISS. KISS. Keep it simple and short. Keep it simple and short. Yeah. Yes, yes. So, see, Nagaland youth na moi khali ite la koa nai. Moi dikhi ase. Moi la friend khan bishi ase. Etia tahan singer bi hoi kene ase kunba. Kunba designer la kam kuri ase. But tahan ite he kam kuri ase. What I feel, moi chutu pra bi dikhise, tahan ekta extraordinary talent ase art and music te. Art and music, Nagaland la ekta alag talent ase. Tahan jodi bhal mentor paise koile, I will say to youth of Nagaland that you should search. If you are not supported by anyone, any mentor, nije jai kene search kuribi mentor ke. Kun mentor ase? Bhal mentor ke choose kuribi. Nije ke kobi, "Okay, I have the talent." Because moi hodai koi, moi la alag moi la college khan te ja time te bi, moi bacha khan ke pora time te bi, moi koi etu ki design nohole etu kiba tu hikabo napare kun ke bi. Etu khali ekta brush up karne ahe koi hodai. Etu talent already Naga youths bitor te ase, already ase. They have full talent. Just brush up. Brush up aru mentor. Okay. Mentor paise, platform tu nije pai jabo. See, moi iman problem te thaki ase. Kam kiba moi ekta bhal kurise, talent thakise, etu karne etia Dubai la, etu khan la moi platform pai ase. Pai ase. See, moi kotha koise koile, moi la brand laga kiba speak out, blow your own trumpet koi, enika la kitia bi nohobo. Action speaks loud. Louder than voice. Voice. To etu action apni ki kurise, apni la kam ki kurise, thik ase? Apni kun bi kiba nai, apni bhal designer ase, nohole bi bhal singer ase. Ajikali social platform kiman ase? Very true, very true. Etu moi etu din te dikhise, moi naam moi pahori jaise, etu ekta maiki thakise, bhikhari na beggar thakise. Tai gana bhal kurise Lata Mangeshkar ji laga awaz te. Aru tai iman dangor star hoi jaise. Ranu Mandal. Ranu Mandal, yes, you're right. So, enika star khan tu ajikali najane, like, ekta just click. Etu ekta uncle thakise, tai Govinda laga dance kuri kene kote pra kote punchi jaise, Madhya Pradesh la brand ambassador hoi jaise, tourism laga na kiba la. So, the world is in your hand now. This world is in your hand. Everything. Itu window koa tu, it just bhitor te jaise koile, the world is there. Very true, very true. So, ki ki talent ase, itu nijor kiba kuribi, nijor analyze, because, you know, self analyze and self realization is very much important in the life. Okay. Thank you so much. Yeah. Thank you, thank you. Okay, one more question we have for you. Okay. Acha, apni COVID-19 karne voice raise kurisile ekbar de? Yes. Na? So, itu khan sob sai hisab te, itya at present context, are you satisfied? Na? So, do you think that government is doing enough? Yes, for sure. For the COVID-19, na? Yes, for sure. Like, let me tell you, itu question government or be it the health department. Itu moi question tu olop kinika kuri kene answer dibo lage koile, it's not I have to be politically correct or it's not like a parliamentary language or something. But jitia bi ekta state te, ki ki state hoile bi, jitia manu bhal hua la numbers tu bishi hoi jai, that means government is working. Lockdown pra, lockdown hua pisite jitia open hua start hoise, iman fast recovery hoise, definitely the government has to be behind it. Normal person manu khan kuribo na paribo etu. Government la policies khan kenika thakise, itu policies la upor te he bishi bhal pra kiba jabo. Aru kiman minister pra appreciate korise Nagaland ke, North East ke, kiman manu khan pra appreciate korise, that they have bounced back very fast. Bishi jaldi tahan bounce back kuribo parise. Aru itu without government it is not possible. So, which means they are doing something. It's not something, they are doing very good. Very good, yes. Excellent. I should say excellent. It's not that I'm afraid or something, I'm saying, but yes, as you see, today I was in town for a while. Yesterday also I was, moi ekta visit korise puja la pandal ekta, because I'm Hindu, so I went there in the puja pandal also, in Durga Puja. Tate moi dikhise manu khan kenika itia birai ase. Sabi, manu khan birai ase without any factor. That means itu COVID la bhoi tu ulai ase manu khan pra. Itu government he ulabo to. Government pra bhal kurise karne itia sob to normal, back to normal ahi ase. Iman jaldi possible. Because if I say about Nepal, it's not. Still lockdown ase. Yeah. That means government pra iman bhal kura nohoi. Okay. Thank you so much, friends, and thank you. Yeah, thank you so much. Yeah, friends, please, I have one request with you all. We'll be coming once again with Dr. Pankaj after the case is fully solved. Yes, at that time, I think, like, I'll be able to, you know, show you more things about, you know, how people can rise more from a small place also. Okay. Itu interview te moikhan bishi discuss kuribo paribo ki kenika chutu chutu jaga pra, pockets pra, Zunheboto hobi, Tuensang hobi, Peren hobi, Kohima hobi, Hoito village te thaki ase, itu hobi. Tate pra bi kenika, because moi dikhise village te bi, but chukra khan counseling karne moi logote ahe, "Sir, moi IAS hobole mon jai ase, sir, moi IPS kuribole mon jai ase, kuntu jaga te coaching loile bhal hobo, sir, moi itu kuribole mon jai ase." So I see, dream laga komti nohoi Nagaland te, dreamers, pura dreamers khan ase. And they know themselves also. It's just a little bit ignite. Ignite kurise koile. Because itia bi sabi na apni, Bangalore kobi, Hyderabad kobi, you go to any call center, any BPO, you go to any organization. And one thing, see, I'm from fashion industry. So if I say about my industry, makeup artist is a very big profession. And Nagas know how to do the makeup. Because I've been with makeup artists, so many makeup artists, so big celebrity makeup artists. So I know, like, you know, they have the talent and just they have to pursue it, find a good mentor and just start it. Yeah, very soon we'll be coming once again. Yeah, thank you so much. Thank you so much. With all those things. And yes, friends, one humble request with one and all. Please do give your feedbacks. And yes, also please do subscribe and support us because we need your subscription. Thank you so much. Yeah, thank you so much. Thank you.